Again! Itindiyeza kuthi uphola kwakhona mfondini sinodyudyu nodyudyu zandla zinodyudyu mfondini ungqamile kanayo monde eshwa kakubi indoda erakhini sebenza kwakhona mfondini abantwana bephakamisa andapha uphekuza amadoda pheka phezu ko-22 sebenza kwakhona mfondini adoda ningapha kwelaa caba ngapha ngasekunene kwelaa cala lakhe phaka iphakamisa kuthiwa kwakhona mfondini ibhola kwakhona pheka ke nguye ke umthewu sewasebenza they fell short abantwana bephakamisa kuthiwa kwakhona uleqa phezulu mfondini esithi ndixhetsa ndzombelela abantwana bamdiyeza phekuza amadoda akho mntu wangena etshaya lo mntana ekalikeni try bihle suka phaa ke kuye ke ulichumisa engenile rumo yitholezisile lebhola ajisile abanye abantwana lentwana unkulu akayibona udiko lobhola uyayikhuphulula sebenzi yathuluba ngibeyengena phi le rumo wavuma usomphethe kokanti ke itumente le is to commemorate and to honor utata umzwandile mali ngomsebenzi omhle owawenzayo nelegacy nomzila owathi wawushiya apha kuthi ephondweni eMpuma Koloni sebenza abantwana beJohn Walton besiza phezu ko-22 yekwaza kakuhle ibhola mfondini poison kutsho ibhola kwakhona esandleni links nyekeza emadodeni ulinks esithi ndifuna umntana Harris wasayedwa wanqenqeza uHarris yongena phantsi kwempondo ozigenela wangena etshaya ekalikeni King Fululu King ukhangela lento athi Stefan seyaphuma yahamba ayini makodini ulen asika kwabanda wayikhulula funa uking uzawungena ngokuhloli wayikhulula naye uking yangena kwahola lento uphuleni lentilo ngathi siyaya ku-5th fakwe ibhola Jafta
pheka uzindoda ke-step umfondini endoda nincane emfondini yakapoison wesaphambili emfondini ufana omdala mnike stepa phakathi wangena etshaya mfondini le ndodana yakwacampbell iyazenzela namhla Smit gooi hem voor. Aan die ander gekry nou deur Jutnegai. Swart wat die bal uitgee, Felix. Jutnegai nou vergaping. Pragtig. Niemand gaan hom keer nie. Hierdie seun het blitte krag. Hy gaan hom neersit. Niemand anders as Adams. Jutnegai wat vroeg punte kry, Adams. Wat 'n vergaping wat hy kry daar die bal van groep af. Fakupola kwakhona Poison. Buyiselwa kwakhona. Wow! Beautiful try. Inhle. Die guy gekry. Weer gaping. Dis Adams. Hy sterk op sy bene hierdie klonk. Daar word nou gevra. Jy die guy wat die bal soek, soek. Swart kry. Theodore. Jong skappie. Dis die ander nou jy die guy op die aanval. Dit lyk as 'n man met spoed aan die buitekant. Dis vragtig weer so. Uitenaag hoor. Dit kan 'n lang dag vir Lungisa wees hier. Jutte guys sit hom neer onder die pale. Henders skielik 12 punte in die eerste 5 minute. Die groot ingewag uit te nag, laat die bal bang. Nou opgetel agter hier uit te nag hoor. Nou word die bal gedra deur Van der Merwe. Maak halflop en gee. Diere wat oop gaan. Dis Van der Merwe aan die buitekant. Hasselman aan die buitekant met voet, maar Van der Merwe sê dit ook. Spoed sê ek. Dis Adams verskoon tog, dis Adams wat hom daar neersit. Hy lyk soos Van der Merwe. My Adams, Eddie.